Shawarma, side side shawarma, side side shawarma, side side shawarma, teto yakung mano. Hingke bahai tongbai khajani mari kiching song, kha khna rok jotono kaham kwrwngno tongnai hinwi. Hingke tini hingke norokni request, norokni koimung je actor Gobin Molsoi ni lifestyle video ang tubui phaikha. Hingke aboni sai swkang norok takhukno Kokborok Hindi Tech and Entertainment YouTube channel no subscribe khlai kongke subscribe khlai phaidi. Hingke phaidi tini video no chenglai siwan. Chwng puilano saimalainai actor Gobin Molsoi bo khoroksa Riyang bosongni borok. Tei bo belai kheno bini acting, dancing rok, mwsama rok belai kheno naithogo. Tei norok bono belai kheno chajago. Tei bo belai kheno handsome. Hingke phaidi kok lok sana thangya, chwng puilano swkangno saimalainai bini real name tamo. Bini real name hingke Gobin Riyang, bono Gobin Molsoi hinwi sinijago. Bini nickname eba ringjakmani mung hingke bono parani bororok hingke Saku Rana hinwi ringo. Tei bini ma bai bini babu hingke bono hamjagwi Gudu hinwi ringo. Hingke phaidi chwng tabuk saimanani bini achaimani sal. Bo bo jorao achaikha. Bo achaimani sal hingke 1st January 1995 o takhuk Gobin Molsoi achaio. Bini kami eba village hingke Bakapha, district hingke South Tripura. Bini height eba chukmani hingke 5.5 inch, weight hingke 60 kg. Bini religion hingke Christian, bini church ni bumung hingke UPC eba United Pentecostal Church. Bini qualification hingke obo financial problem ni bagwi kaham khe ma poriliya, daktino yakarna nangkha. Bini hobbies hingke dancing, bike riding, traveling, director tei choreographer. Bini profession hingke actor, director, choreographer. Bini family member, bini family o jotoi khorok dok tongo. Aroni bisingo bini ma tei bini babu, bini bai kotor khoroknwi tei bini hanajwk khoroksa tei takhuk Gobin Molsoi jotoi khorok dok tongo. Aroni bisingo bini bai tei bini mwnaisong kaijak baikha. Bini father ni bumung hingke Madhuram Riyang, bini amani bumung hingke Barnati Riyang. First YouTube o entry rimani hingke 2020 ni January talo. Abo TD Dola Chongpreng YouTube channel o bo first YouTube o join khlaio. Hingke bini Kokborok ni favorite actor Hiresh Charakhi, Kokborok ni favorite actress hingke Nadusa Toimoi. Norok naimano, takhuk Hiresh bai Nadusa ni album tongo Bwkhani Maya. Bwkhani maya no ta sardi, o Kormoti, o Yaloiti. Bwkhani maya no ta sardi, o Kormoti. O album ni no bo chajago. Bini per month income eba monthly income hingke 15,000. Phaidi chwng tabuk saimalainai Gobin Molsoi ni first Kokborok music video hingke Cha Laimchak Ha. Video rok hinkai ba Chalai Lamha, abo khe naijak kha 1.3 crore. Bini second video hingke Tauthu Khajama. Tothu khaja di nini khaja chawaima, aini wngkhale nungno aini wngkhale, poye thangmaya alisa poye thangmaya. Abo hingke 30 lakhs naijak kha. Tharo hingke Baruni Khum Toya. Naide, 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 naide ko, naya ta tongdi. Naide, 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 naide ko, naya ta tongdi. Ya, amo khe 9.6 lakh naijak kha. Kulu kulu sa. Kulu kulu sa, o nwng le kulu kulu sa. Yalwk yalwk sa, o nwng le yalwk yalwk sa. Hingke 73 lakhs views naijak kha. Nini Saugerong. Nini saugerong ma bubari naithokma. abo khai 13 lakh views naijakha. Saide Sawarma. Saide saide sawarma, saide saide sawarma, saide saide sawarma, saide saide sawarma, saide saide sawarma. Saide Sawarma hinkhe 50 lakh naijakha. Mata Yalui. Snam yamo ding wngkha mo kara name. Ruphai bai snam yamo ding sadun naithok name. Rangjak bai snam yamo ding wngkha mo kara name. Ruphai bai snam yamo ding. Mata Yalui Ha hinkhe 14 lakhs views naijakha. Hinkhe aroni bisingo bini salsa baino first day o no je hashtag 33 trending o kasaka, abo Tripura ni puila official music video ni bisingo puila trending video hinkhe Saide Sawarma. Phaidi chwng tabuk saimanlainai chini takhuk Gobin Molsoi present o tamo khlai tong. Present o TD Dola Chongpreng YouTube channel o management manager ni kam khlai tongo. Bini relationship hinkhe single. Bini favorite chamung hinkhe muya chakhwi. Bini all video ni jeta hit hit video ba super duper video rok hinkhe tei waisa ang norokno sawi rijao. Ekdom best popular and super duper hit. Amo hinkhe Chala Lime Chakha 13 million plus, Kulu Kulu Sa 7 million plus, tei Saide Sawarma hwnkhe 5 million plus. Abono karwi bo takhuk Gobin Molsoi bai khlaijak a music video o bo direction tei choreographer. Hinkhe a music video rok tamo tamo puilano Ahe Ma Tu Ata Rang Saiha, Tausa Rang Juoma, Khum Saja Bahai Mano, Petung Petung, Nairu Naithoru, Baistalini Tal, Rangkho Poisa, Boisono Brum Rilaiye, Attitude Girl. Hwnkhe norok saimankha takhuk Gobin Molsoi ni lifestyle eba biography rok. Norok tongmungno bini video no chajagwi tongkha hwnkhe like, share tei comment khlainani ta pokdi tei bwswk chajakkha comment box o thangwi comment khlai sadi. Hwnkhe haino hai norok bai next video malai phanai, jotono no hambai, bye.